phuru, kebo da kabdi. Lama rimino ani, ang thangna phuru, kebo ta kabdi. Lama rimi. O mako. Tamo ama? Khumni mwnwi mung. Aswk bwrwi ba biyang ba aswk. Ang bwrwi soro bai romjakya. Ang thangna phuru, kebo ta kabdi. Lama rimino ani. O Khumtoya, phaisaibo. Swijagwi tongano khao, langma tongsa bwkha pogwla muitu. Tangmani belai khe kha khamo. Mandai constituency ni bising kwlaijak Mandai VC Gasiapara. Chini obo takhuk khoroksa buphani bumung, bo Tripura o kunu income kwrwini bagwi nai, phataro income khainani bagwino, songsar cholinani bagwino. Bo kaijakya kho, bo 20 bosor ni cherai. Phataro thangwi nai Kerala o income bagwi thangmani. Bo aro langma chokha. Langma chogwi obo belai khe kosto ni bisingtwi bini lash no oro kwthwino chwng tubulaikha. Oro sanani muchungo Mandai constituency ni bising kwlaijak joto takhuk bukhuk kha kaham, kha gwnang borok rokno ang hambai ma rio. Kebo surimani bisingtwi, kebo rang puisani bisingtwi khe chubalaikha. Bishes khai aroni je chubai rohornai rok, Bengaluru, aro je Bengaluru o tongnai Dinesh takhukno, bono belai khe hambai ma rio. Bini chubamani bisingtwi kwlainai tini oro o tini takhuk khorang oro phai buma bupha bai last mwkhang nukjak, nugwi manlaikha. Ang MLA hisebe bo ang bo chwngbo ma chubalaikha, chini leaders rok bai, akorok rok bai mililaiwi kok salaiwi ma chubalaikha. Tei oro bo kwthwi naharnani ambulance akorok aborok chwng tiyar khaiwi akoi tak naharlaiwi oro tak sokphaijak. Mo watwini bisingtwi belai khe uanama sisa bol rok jotono kisingwi thangbaikha, kerosene rok tiyar ma khaikha, gari tyre rok tiyar ma khaikha, abo bai phano bini kastorok ma khainai hinwi hinwi nai. Belai khe kha khamo tei takhuk khorangni atta santi manthun. Ang obono riyainai, Ishwar bini pholano yachak sokthung, bini attano santi torithung. Tai bini nok nukhung go je tongnai buma bupha tei buphayung song no bo yakar kwlangwi thangkha. Jahate bini nok nukhungo bo santi tongthung, khakchangma kuplung wngwi tongthung. Ang obo Ishwarni thani riyainai. Hambai.